Perubahan musim ini aku kena batuk. Suamiku khawatir takut batuknya berkelanjutan. Terlebih aku sedang menyusui. Akhirnya suamiku pesan online obat herbal dari Fixme. Caranya mudah. Kamu bisa kunjungi fixmeofficial.id dan bisa juga konsultasi gratis dengan CS Gram. Fixme solusi herbal dari Dr. Zaidul Akbar, bebas dari efek samping maupun ketergantungan. Karena racikan dari Fixme terbuat dari bahan-bahan alami, dibuat dari madu alami dengan bahan-bahan terbaik untuk meningkatkan stamina, imunitas, dan fungsi pernafasan. Alhamdulillah setelah pakai Fixme, aku mulai sehat lagi, tenggorokan lega, batuknya juga pelan-pelan hilang. Cobain Fixme dari Dr. Zaidul Akbar. Jangan tunggu lagi, beli Fixme sekarang untuk kesehatan pernafasan terbaik keluarga Anda.